Ia, ele tu ele nei tu la fiafi. Aftai fo ile ile. Ola male malosi ola fa malolonga. Ia fai fo na tanto sila fa ilungo penga te fa ilangi. Ia po ngalo pe wele ia ona ole au nanga Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalami ole manai ole manavo wenga. Ele suafala manu malo Yesu Keriso ia o jeo falofa fatalo fatuesa moila fa pungaanga ia ile leitu la fiafi fatalo fa tu fo ile pa ia mawalunga le talalei tu mai fa fe ngainga faltua le fata faita ulanga ma le fata faita ulanga ia me se foi na yo tanto matua malolo manu malo ia nai matua matu foi ia wa foi la tu faiva ia o le stalo matap tapua ia fanau ia au fa penau na lo faiva ia au mga wenga ia me se foi na ia tanto fanawiti ia ele fenga ia wa onga pa anga uma foi ia nei au unanga Global Kingdom TV channel mai se foi o so matua fa fene au na falitua ia o lo matou nuti mea fantasi le nei au nanga ia fatalo fatu ia te oe ile suafa manu malo Yesu Keriso fanta papto foi fantalofa ia ile songa le tanto CEO ia le songa le fafengainga ia Mike Poreta ma le falitua ia Sarah ma no fualo ia mai se foi le au fainga luenga malosi ia ilo tanto ofisa tu tonu ia o tahuhu ia au kilangi ia vi ia ile maua vanoa maua foi ia mai se foi falitua ia taimi tanto te fasoa ila lana fionga ia o maua leola ma le malosi mai ia te ia e maua lunga ile vi inga o le ali malol soi fua malole langi mama ia o manuia le tau mai ile laumua mana ia mai ia tai au ia foi ina au fitia ni stay miliao ia ai faftai le o se timo ngai Wellington ia alo malai le tau ia e maulu ngai ma faftai ai le alofa fa so o le tua ile taimi ma le taimi amen ia a fai fo o na wa fo o le a malava nga wenga mai anga ia tu fale ia o le fautua nga lava por kalame ba ai lo sao ai oi va ai lo sefe ma lo sao ngale mu la nga la vel tanga te sao ia ele ve foi le tanga te le sao ai mata mai ba ai ile me sao ngale mu ai la ta male ia malo foi soi fua ia o le me nga te wa tanto fia fa pe o sao le tu la fono le ele ve o ele ve foi tanga ta o la ia foi o la eula vale lungo le awala amen ia al fautuanga ia tautuanga ma o elo saunga le mu elo wanga ia tu foi ia i mota malawa ia pe ona ia tanto wainga amen a fai fo na wa sauni ia manga ia tu fe o mga wenga le afiafi ia o le fo ile tu lalo tautuana lava lo saunga le mu lo malanga ngan wenga ia saunga le mu foi lo toi foi ia i ainga ia o lo fatali mai ali tina tamaiti ia poltina alfa nau ia ai mai se foi ia o nai tama ia matina o lo fa mul mai amen ia ma o lunga le vi inga o le ali o le moto alea ia foi Australia saunga le mulo malanga i tai ao saunga le mulo toi foi le ainga ia langa e fatali mai lau tautonga male no fualo amen ala ina tanto si stano ia ona tanto fa solo atu ai lea e tusa male manai o le manavo ngā ruenga i le nei tu la fiafi manto fa tele ngā pa ia i lau inga mai le tai au se o mai nei tu la o le aso fa le ola te ma fa le malosi fa lau fa malolonga fa tau nuina i foi o manto faiva o tiute pe ona stofi mai bala wina i manto
a o mātou maua le ola, mātou maua le malos, mātou maua a manoa le lei, e whaasoa ai au fionga tama. Ma la au nganga pa ia i lau whaauunga, i le whaalongo lau whanau, e mai se fo i le atua, e au auna, ia au ale vaina o lau fionga e tusa, ma lo fina ngalo, e te fia mai ai a te mātou tama. Ia mawalunga so vi inga, sa mātou ngā nuenga le au tama, mātou maua le au whaamlianga, a le vi inga e tu maulea i ante oi tama, ona o Yesu, mene. Ia bi ia le li whaantalo whaantu foi, ia i tama ita ia o le laumua, ia ali tua whine ia ngā le lei, ngā lofa, ia le mafuta mai le lei tae au, o le lei e fiafi bi ia le li, tu sai ma le tātou whasoa, ia mai se fo ni se uso ma tua whawhine, ia o lo ua mafuta mai lunga o le tātou au nanga. Amen. Ia bi ia le li. Ia o le tātou, ia po le tausala o le kingdom. Ia le. O le ngā luenga iwa, ia a o lona whai upu e se fulua ngai, se fulua mari iwa, ia o le a maua mai e se tātou whasoa, ia o le tātou mānai o le mānawa o ngā luenga, i le neitu la fiafi o nā uelunga o le tātou screen, ia le tātou tus whaitau. A le lau whaitau ina atu, ia e tusa ai ma le tātou mānai. O le ngā luenga la iwa, ia alona whai upa sifuru o le whai upa sifuru ma le iwa. Sai tā maseko le tasi so o Anania le ingoa, o whetalai mai fo i le alii, ia te ia, i le whaalinga Ananiae, o tali anto o ia le alii o au le nei, whetalai mai lea o le alii a te ia, ina tu ia i lunga, ina alu i le ala o lona ingoa o sao, ina ia sa ili le tangata, i le whale o Utah, o saulo le ingoa o le taso, a wā whaauta mai o lo te talo ia. O ana iloa atu fo i le whaalinga le tangata o Anania le ingoa, o lo ulu whale atu, ma whae lo na lima i lunga, ina ia toe ba ai o ia. O na tali atu leo Anania le ali ie, o au whaalongo i tangata e tō tele le nā tangata, i mea leanga e tele, wana whaia i tangata pa ia i Jerusalema. E ana fo i le pule mai le au whaitau langa sili, e fusia o malava i e ua mala au i lau suafa i nei, a ua whetala i mai le ali i ante ia, i nā aluia ua leipu lava o ia o filifilia, mau e momoli lo ingoa i luma o nu ese, matupu ma le whanaunga Israelu, a wā o le wha iloa, a wā o te wha ilo atu i ante ia, me tele tusa o na ti ngai o ia o no lo ingoa. Na alu leo Anania ua uatu i le fale, wana whae atu foi o na lima i lunga i ante ia, ua wha pe atu le usoe saulo, wa awina mai ia uele li o Yesu, sa whaali i ante oi le ala, na e sa wai, ina ia e toe ba ai, ma ia whaatu muina oi le nganga pa ia, ona pa ulo leo mea na i ona mata e peise i niuna, ona toe va ai lea o ia, ua tū fo i lunga, ma ua papa tisoina. Ua iai ona, ua ai ona malosi ai lea, ua whaatasi fo i saulo, ma le au soo, e nai tamaseko i na isi aso. Pamaria mai lea tua, ia ele whaita wina o lana fionga, ia tu maupea ia ante ia luna mi inga e whaamamau. Amen. O le tātou whasoa ele neitu nā fiapi ia e whaabuina whaapea whaataua soina ina ia mawhai o na ia toe vaai. Ia pe mawhai o na ia vaai. E ei foi le taimi e whaatupua i ele atua ne mea i o tātou o langa. Ai me se fo ili tātou sābalinga. E whanau mai aini mea lelei. Amen.
e pei fo o ngana fo ile masani e tātou Samoa ia tupu fo ia fa ia ai umatu le fa ia fa na mai ai pe mawai ni fa palang e au nga fo ila fa ia e mawai fa palang I Samoa e pe fa penale nganga o le tātou fa so al ni e fiafi o mafua na fa anta waso ia le au na ia saulo ona ia ile mafuanga mal fa pongai o le mana o le atua ina ia whanau mai eise mea le moia. Amen. A whai foi o e whai malanga I lunga le ala, ia a whai foi eise mea o tupu. O e te I taima e tō tā mai. Ai ma whau po se mea e tō e whangwai oe, ia pe tō e whamanatu I ante oe, ia a tonu foi o se mea le lei. Ta pena I le atua e whanau mai, ia I se mea o tupu I lunga le ala. Amen. Ai le taina I tātou pe whasino I tātou e le nganga o le atua I se mea tātou te mawhati ai, ia pe tātou te hawhaina ai. Amen. O le me e tupu lungo le ala, ia e tō manatu iai ma tātou silingia, pe I se tāua o le mele o tupu mai iantia. Ia pe e se me tō I whawhangu mai lo mawhawhau ma lo loto, le fina ngalo le atua pe I se me o fina ngalo ai le atua I ātia o mafuai o na tupu le mea le o te le I mawhauwhauina e tupu. O le a ngai ia saulo, ia a ngai tāma seko. Amen. Ia e peila o na ia le tātou whasoa, ia ma le tātou mānai o le mānavo o ngā wenga I le neitu la fiafti. Amen. Ma mai le mauma le tari tonunga pe a I le ti a e fantas. O le ti a o le tausanga o le ali. O le ua tātou ulfale mai le whenga inga fau. Wa le ti la mo ia e tala noa le whenga inga tuai. Ia o le tausanga lumana I le ali. Ma mai la po le ti a e fantas. Po walima le o tausanga talu ona mawae le afio mai alo ia o le nganga pa ia I lunga o le afiafe o pito lunga. O le taimi le o le tausaminga o le Pentekoso, le foi tātou whaitau atu le tusi a ngā wenga, ia I le afio wha pitoa mai o le nganga pa ia I lunga o le afiafe o pito lunga. Ia I te I lātou e se lau ruas furu, ia lena ta pena masa unioni e fa feiloa I le fio mai o le nganga pa ia na de ai pe telu o ia o le faila un o le aso Pentekoso ia I le fio mai o le nganga pa ia le la wa lima te usanga talu na mabaile le afo I le Pentekoso ma le tulanga o le ngā ioi o le nganga pa ia I le afo I vai tau e fa mai a wa tupu ai le mapunga ta mai o lo tala noa I le toa mai I le ita. Ia o le tamalo o saulo. I le whaamatau ma le whasioti I le auso o le ali. Ua whaatanga mai e la wasta ulanga sili. Ia e ala ilana mana onga ina ia mai se pule ma se aia. Ia ma se whaatonunga mai le au whaitau langa sili. Ia e alua I e whailana ngā luenga. Le whatoa umanga mōni mau foi o I le mata upue. E van. Ia le taimi foi lea na whasi o tia ai le ulua I maturo o whenga inga fau. Ia sto ino tau lea lea. Ia o se te whano. Ia la e tupu pele melea o le mea tau o le mapu ngā tā mai po le tō mai. Po le ita foi ona o le ngā luenga po o le a foi ia tali tonunga lea ia ua iai le au whao leina po I la tau ua muri ta ia Yesu ia malana mori mau ia e mai se foi le ua tula I mai a fio mai le nganga pa ia le fo ua tula I mai ia le au apostolo. Amen. Ua amata o na fau le kalesia ma ua whaatupu teleina foi le kalesia. A lea la tupu ala le mele ta o le mapu ngā tā mai I le fina ngalo ma le loto o saulo.
O saulo e leo tangata whatau wha. Pe o le upo tamitia. O se tangata fo i lea e le tau o loa. O se tangata fo i e le o iai le poto. Le o umo na o a oina le leile tangata le nei o saulo. A o lana sa vali a ngā i Tamaseko. Tamaseko le north side te iai. A lenta Jerusalema. Amen. O le alu la o lana sa vali. E alu e faile le wha matau ma fasioti le au so o le eri. A le alu e se ma Jerusalema. Matau lia foi o Jerusalema. O le ai o le file mu. Sa te taula na alu ma se fe au po le sa vali o le file mu. Ai ese le sa vali po le fe au lea sa weile tangata ma Jerusalema. O le sa vali o le wha matau po le fasio tangata i le au so. Ia po o so o ke riso po i lātou ua lātou taliaina Iesu ke riso e whai mali i ma whaola. Po i lātou fo i wata ua o le au ke risiano o e muri ia Iesu ke riso ia malana mau. Amen. O le ala lea nga ia le tangata lea. I ona po ia e ta ua o le Mavis Road, o le awala le sawa i mai Tamaseko, maua mai i Kapanaumi, ona oso lole i tai o le awala nga i coast. Le maua i lunga o Sami Mediterranean. O le awala nga le o le Mavis, sawa mai lunga, kusen sawa mai lunga i le Panona, a mata mai oi ia ai i nuu ia pito lunga sawa i lole maua mai Tamaseko sawa i lola ia o mai Kapanaumi o solo male awala i tai maua le coast po le Sami Mediterranean sawa i ale i lalo kaulele i lalo i kupito. Amen. E ta ua la le awala nga iaso ia ta o le Mavis Road le la fa mai le tala tuspa ia o le ala i sao. Ona le no fa ia o Tamaseko o le tu i matu. E lata i le Panona o Suria e iai ia Tamaseko. O Tamaseko ia e tupunga mai pe na maua Tamaseko se tasi o le whanau o Semu. O Semu, ia o le ata li i oi. Oi Semu, ata li o noa. Amen. E to lima la le whanau o Semu. O le tama mua o e lama ma Asura. E tupunga mai ai ia le nuu le nei o Asuria. Ia le iai ni neva o lona lau mua. Denga tuli e le atua ia Iona e alu ia i Nineva. Asuria fo ila lea nga whaanta whea iai e tu a inga e se fulu. O le atalilo na tolu o Semu, o le tama o Afasata. O Afasata la lea tupunga mai ei tangata sa e Peru. O le na soma leo la ia le tama lo na wha o le tama o Luti. O Luti e tupunga mai ei Asia i titi. Ia ma le tama la leo Arama. E tupunga mai ei Suria. O le lau mua lau Suria o Tamaseko. O le ala e maua mai ei Tamaseko. Ia o le lau mua leo Suria. Na mata lea matato babai. O le whanau a Semu. Le tupunga mai ei no unei. E le tioa fo i vili tai. Mea ngā leinga vili tai tua no tua oi nei i le lau ele le no fo i tamo Iakopo. Amen. E mataulia foi. O Semu e ana leona tali o Afasata. Le tupunga i le sau a sa a Peru. O le au vaenga sa a Peru, sa e Peru. Le no fo i tono le lau ele lea.
ai fai mai ai le misa le au suria ia o le au a suria o suria ia ma le au papa ele le tupunga mai le au a sia i titi a sia i titi la le vele au ena wa esel tamau ai o semu o ia feta mahamo o ia feta la tupunga mai ai le au pae o semu e tupunga mai ai le au ena ia mahamo la e tupunga mai ai tanga tauri a le whanau uma le toina o le a aila o e foia o Tamaseko e taatia i le vā o le maunga i Herimoni e te maua le maunga o Herimoni le pito i lunga le Northside ia ma le toafa la e ta ua o le toafa i Suria e taatia aila le a ailea po le laumua le e ta ua o Tamaseko e la o na tātou vāva ai foi ma whaitau le tuspa ia o Tamaseko ma Suria o tasi o nuu o lo tele ina ta ua mai e le tuspa ia o le tupu o Suria o le tupu o Saumai Tamaseko e tele la o ta la whaasolpito le tuspa ia e pe e mention mai ai ma whaailo mai ai nuu nei ia langa le tātou te wāwaia o le whanau a semu le whanau a noa tupunga mai i a Suria ele tio a foi fai taua ngai ai foi le taua ia ma le fealo faninga ale tupo Suria ma le tupo o Israel ona leta tātou te mata atu ia e sa wale upa e pisa ma bevesi ia ai olea ai olea foi ole auso le vai Mantaulia o le malanga mai ale to ina o aper amo mai lunga i arana. Saulola ia e ui mai Tamaseko. Nga mawai leo lana au na kamo e Sara. Le au na lea aper amo. Ina ua mana o aper amo i se antali i olona se avalo na tali o Isaac. O isa iaile a inga lea ngalu ia le au na aper amo e mai se ava le teine o Rebecca. Tai ba vai fo ia. A Isaac. Ai o foi na wa soi fu mai Jacob. Fa na le atali ilo Isaac. Ai ko kuli fo Isaac. E alu Jacob o ile ai ngolon tina. Lena au na Jacob ia la pana. I tau sanga i lua se fu. Ia nga mai ailana ana vai to fa. O lea maliteini o ai Rasela ia mawhanau teine to o mawhanau au auna to lua a lea ma Rasela. Amen. Nga tātou mata lea. O lea e a ngai maile ngafa lea. E pei o lea maua mai a o i whanau a semu. Hallelujah. So o le mafua angala le na leo na ngai ia Saulo i lunga i Tamaseko. Te o na o taua. O le alu e wha matau ia le au keusiana. O isi a wha alo matau whasioti. Ai tai mai i Jerusalema. O le we, a mata iai. Sa te tau na alu o se tala inga ia po se fe au o le file mu. A le mata e leo se fe au o le file mu. A le fe au o le wha matau. O le winga o le upu Saulo o le Efesili, one who acts. Nga Efesili Saulo i le au Fariseo ma le au tusi upu. Ina ia au mai se whaatanganga. E alua i e whaila na ngā luenga wha misiona le. O le wha matau ma whasioti le au keusiana. Mai e lo lotu le po le tāpua ingali. Ma tai mai i Jerusalema.
O le winga o le upu saulo, o le laititi, little or small, longo winga le laititi, ia ai onga le tangata, pa mai o le tala ele se tangata, a fo ile atino le lei sau, ia saulo. Ai o le loto saulo, e laititi le tino saulo. Ai ma losima, ma walunga le loto saulo. O io Paulo. O le winga le upu saulo, o le efesili, one who acts. Mafu anga foi le na tanto ba ai ele taimi ngawa. Tai ele nganga pa ia. Ele malama. Na efesili. Hallelujah. O te malosa pa na utaso i Asia i titi. Asia i titi le tupunga mai le si antali o saulo. Ia le tan mauluti. O ile antali o semu. O le foi la antala noa iai. O le fo ona tupulanga o le whanau o semu. Pa mai le, ai mata mai whaitau le Filipi e tolu whai upo e 5. Pa mai Paulo i le kalesia e Filipi. Na perito meina o le povanu. O le tū ma le anga lea ale iuteia. O le o le aingo Israelu o le tū aingo Peniamina. Dongo winga e tupunga mai le aingo Peniamina i le tū ainga la lea o Israel. Fa mai lea. O le e Peru o le sa e Peru. O le fariseio fo ia. Tanga na o winga le tamaloa. Kamalielu lea onga lea sa onga ai ia Paulo. Ile tu la fono. Ele ngantala o ia fariseio na te whaali wina le tu la fono. O ia fo ila o le awa o na te awa wina le tu la fono. O le mea la lea wa ili kakais ia Saulo. O no le tu la fono. A leva ma iatu le tu la fono. Ile mau ma le talitonunga le ta la ile au. Faita o le au soo. Ese ma le tu la fono. Ai o le mafu anga lea. Wa tupu ailo na ita. E te tau ngā lue whaangata. Le talitonunga. Le hale mafu anga na whaatau so inai. E te maua le whai upo e tonu. Lea la ua ngai le tamaloa. Ngai tamaseko. Pa mai le whai upo e tonu. Watu a ia wala talata i tamaseko. Ona whaafu se i mai lea ona pupula whaatali o li o mai ia te ia o le malama mai le langi. Na whaataua soina matau o e fo ia o Saulo ona o le malama mai le langi. Matau lia o le pongai, o le whaapongai ma le mafuanga ngā lai o ngā alu i tamaseko. O lana mission, o le whaamatau, o le fasioti, o le toso mai pe tai mai tangata ia o le kerisiano. O wha kerisiano ina, na ua muli ia Yesu, ia mai ane i Yerusalema. Ai matua ngalo ia fo ia Saulo. Amen. O la muli ta ia i male nganga po ia. Amen. O le la fo ia. Na o le mafu anga le o le fa tau soina mua. Una oa. Ona o le malama mai le langa. A fai o se malama matau tia. Ia ele tiola ta waso. Ele mamalu le ta ua o le Shekinah glory. O le mamalu ngā iei le talitonunga. O le malama le na. Lenga tai ai ia i fo ia. Ia Saulo ma whaatau a soina ai o na mata. Le le mamalu fo i lea na ba ai ia i seia i tono le malu. Shekinah glory wa tumu le mamalu, le mamalu. Ai whaafitai leanga o Isaia o i o le perfeta.
O le mamalu fo i lea sa ilunga o le maunga lea na whiliwa ina ai e su ke viso e va ai ai o na soo ia mose ma e lia ilunga o le maunga o whiliwa ina o le sikina glory. Lea lana mata iai ia Petelu ma mos o ma Jakopo ma Ioane. I le mamalu o le atua fa maile awali ele mafai e se ta ie ona i le pupula ma le mamalu ai fa petai ele ia fa ai nai le so ai ona o le tangata ese lana tala inga lena nau iai. Amen. O le mamalu la ele i fasiotia ai Saulo. Ai o le mamalu na whaata waso ai mata o Saulo. O ngaia, e iei le mafua anga. E se sela na tala inga leana mafua ai o na tuua le. Amen. Le a ai o le file mu, ai alu lunga Jamseko. Lona lua, whaata wasoina se iona whaalongo i le leo po le siu fonga o Yesu. Na ia talia le lei. E te maua le whai upo e whāma le anga i whai upo e ono. Wha mai ona paulea o ia i lalo i le ele. Ua whaalongo atu i le siu fufonga o lo whapea mai i ante ia. Sauloe, se ale mea ua e sawa mai ai i ante au. Ona whai atu lea o ia leli ie o ai e oi. Lea ua taunu i le winga o le ingo Saulo. O le e fesili. Te ala o faile te fesili e Saulo. Fa mai lea li ie o ai ea oe. Ona feta lai mai lea o lea li. O a ua Yesu ua e sa wā mai ai. O le mea whainga tā i ate oe ona e a i tui. E le ai mas tangata se i tu lou lava le ngana wha vale balea. Ala tu wha atu i lunga le tui ai kango e a i o ngā vai. Amen. Ia oi se sona la tua a mea ma ai e lava la vea ai ona mai. Fa pena umala le tala le winga. Amen. Fa fefea nga e sau e a. Fa fefea nga e sau e soli ma a mai mea ma ai. Pe o le tala lea fa mai. O le mea whainga tā ia te oe ona e a i tui ai ona o le malama o Saulo. Lenga o le ilo na mafau o ia o le whaitu la fono o ia o le whaali tu la fono o ia o le awa tu la fono ua tumulo na loto maro na mafau le tu la fono. Amen. Wale ia la se vai panoa le tu la fono e le malama ai Saulo. O le ngā luai whaini ngā luenga. A le lefa mai Yesu. Whainga tātele i le tangata soifua o naa. Raku kaha mata ma ai o tui. Ta pena umala o mele whaisau. Amen. E foi tei me o mai ai tātou te whai ai se ngā luenga. I lo tātou loa mo lo tātou poto. E wha mai ia ia le tala al whaata oto. E iai ala ua manatu le loto, manatu le tangata o ala ia e tonu wai, e tonu. E muli ane pole i unga. O ala ia e whano ai. La e manatu a Saulo. O le ala le e whai e ia. O le ala le makua tonu ma le lei la ngalaua mai le whaatanganga e alu e whai. Ai leiloa. O le ala lea. Ngai ai lo ai lisi mea le lei. O le lona tolu. O le umina whaatau wasoina o mantau Saulo. Tolu waso. O le numela tolu ia le tafa tolu o le atua. Tolu waso na iai ia noa il manava o lea. Whakua amala malama ai noa i lona bala awina ina ua. Nuai i fafo lea. Amen. O ye leo noa o ai. O Iona. O Iona said manava o lea. Tolu waso
tolu po sa yayon al manavoli. Angale yaya al manavoli ana tele wa fo nga ko kongo al manavoli at talolo. Tolu po tolu wao ya na Yesu ke viso li tu mau. Hallelujah. E na manu malo ai la Yesu li tu mau. Ole manu malo fo ile oi. Mai malo fo ile oi tanto le la wa ta waso le tanto ta mga alu I tamaseko. Amen. Ale la fia su ese forma. Ia na ma se fa to fa pula le tama e la ina ye le tanto fa so. Fa ta waso ina ia mafai ona ia va ai. Le va ai lea. Na ia malama lama I lona bala wina, malama lama I lona tangata, fa nau wai se amatanga fou ia saulo. Amen. O le winga le upu le alafa mai e fai upu ana ni o le fo mai. Ia wa fina ngalo le atua ina ia. Ta uia anania lana pito la au e te tau o na fai ile tama lea o ta waso. E iei le mafuanga na wha ta waso ina i e le atua saulo. Se I whanau mai ei se mea le lei. Whanau mai ei se tae au fau ia saulo. Whanau mai ei se amatanga fau mo saulo. Whanau mai ei lona mala malama I lona bala awina. Male fina ngalo le atua ia anteia. E se le mea le ngala I ngalu tamaseko. Sa tau ngalu ma se. Sa vali o le file mu le ango le sau mai oi. Jerusalem o le ai o le file mu. O le winga o le ingo Anania o le atua anga le le. E uia na wha le tonu ia Saulo. Le winga le na ave ia. E te tauana to tele nisi o le au kerisiano o lai o I tamaseko. Wa foi le nga pupula lo Saulo fa mai ona feilo a ilea male a uso o lo I tamaseko. Ai wa abe ia ile tamo Anania le anga e tusa malona ingoa o le atua anga le lei. Amen. Fata wa soina I tātou ma I foi me supu ia te I tātou. O lona anga le lei a te I tātou ma fai ei ona toi ma ai I tātou. Ma tātou ma whanau mai ei se mea le lei mo I tātou. Pa mai le au le. Ngā tau ma salo le fo mai. Ai whaatai ngā mua ave I ei whaalinga e peo whai mai e whai upo se fulu ma whai upo suma lua. O le lai tā maseko Saulo. Tolu waso wa lai whaatau waso ina. Wa tā la le taimi o le atua e toe whaapula ai mantau Saulo. E toe wa ai Saulo. Amen. Sai tā maseko le tasi so Anania le ingoa. Wa feta lai mai foi le alii ia te ia. I le whaalinga Anania e. Wa tali ato o ia le alii e o au le nei. Amen. Ona feta lai mai leo le alii ia te ia I nā tu ia I lunga I nā alu I le ala o lona I ngō sao. I nā sa ili le tangata I le whale o Utah. O Saulo le ingoa o le taso a wā whaauta mai o lo talo ia. Ese le manai o se vala awina. Amen. Aia, ai feta lai, ai tātou loa mua se whaalinga mai leli. E leo se whaalinga lena mai ele au tusi upu ma leo wharaseio ngā ave ia Saulo. O le lātou mana onga ma le lātou mau ma le lātou telitonunga. Ma ngai a tele le mea ngā ue whai mai. Alu e tai mai ngei, alu e whai whaamatau, alu e whasioti pe a whaalonga tau. O le nofo ia Anania, ma whaalonga mai le. Le longo a fo yo le Saulo lai Jerusalema. Amen. Le alawa
ave mua la le whaalinga ia Anania, ina ia mana malama i Anania. Ma tau lia o le winga o le ingo Anania, o le atua anga le lei. Pa mai lea, ua nei loa atu fo i le tanga whaalinga le tanga tau Anania le ingo o lo uru whale atu mo whae elo na lima i lunga, ina ia toe wa ai o ia. Whai upu le sfulurua, o lai rife ia saulo lai, pa mai lai moi, o i lai tatalo. A tatalo le a saulo, le tolu waso tatalo. Po whaatau aso ina, me ia ma aia i whaalinga, i tangata o Anania le lato e whailana ngā duenga, wha malo lo ia ia. Pa mai leo le talia a Anania, o na talia atu leo Anania le li ie wa o whaalongo i tangata i to tele na tangata. I mea leanga i tele, wana whaia iau tangata pa ia Yerusalema. Ko tele le mori mau ia Anania le mawae o mea leanga, e le o mawae ni mea le le mawae ni mea leanga e whai iau tangata. Aleluia. O i le masalo na tau masalo ai le foma. Ia e ka taunga masalo e te tauna masalo. O ngo le whanongo atu i le longo a fo o tala ia saulo. Malo na fo i matau tia. A o mea leanga le matau tia mai e le ia le tātou longo ai mea le o le fina ngalo le ali. Amen. Pa mai lea, kai upa spulma le wha e ana fo i le pule mai le au whaitau langa sili e pusia umalava ie o bala au i lo suafa i nei tamaseko. Mai e luatu saulo alawa i loa e Anania ma le auso i fefo i tamaseko. Le ngā luenga le luatu i e tangata le nei o sau. Whaatau soina ina ia mawhai o na ia vai. Pa mai lea, a ua whetala i mai lea li i a te ia ina halu ia, a ua o le ipu lava o ia ua filifilia mau e momoli lo ungoa i lumonu e se matupu ma le whaita uranga o i ma le whanaunga Israel. A ua o te whae loa atu ia te ia me tele tusa ona ti ngai o ia ona o lo ingoa. Na whaatau asoina. Amen. Ona mata. Te imala malama i saulo i lona bala awina. Alele imala malama saulo wafo i lai pōngisa o lai tau waso o lai tatalo. Alela ua tau ia Anania e anga le leile ali. Amen. Le winga leo lona ingoa. Malama loa Anania. Pa mai leo fai po sulfit. Sulu ono. Sulfitu. O na alu leo Anania wa uwatu ile fale wa fae e atufo i ona lima ilunga i a te ia. Amen. O le wha maoninga mai lea li fai. Lea la i fai upule sulima suwono le wha maoninga i a Anania. Le tūlanga e tau na wha. Pupula mata o saulo. Leanga o ia lea na wha tau ga soina mata o saulo. Amen. O le vaenga la mua. Pa tau soina ina ia mawhai o na ia vai mua. E te maua le whai upa sulfitu le vaenga mua. Ina ia mawhai o na malama i le au po le sāvali mo ia. Ina ia mawhai na wha tau soina. E iailo na mafuanga. Na ia tolu waso pa mai o lai te tano. Aina toe ma ai ina ia mawhai e saulo. O na malama i le wheau po le sāvali mo ia. Leanga i se le wheau ma le sāvali leanga ese ai ma Yerusalema. Ma mai leo whai upule e sfulfitu veanga mua. Na alu leo Anania wa watu le fale. Wana whae e atu fo i ona lima i lunga i a te ia o whape atu. Lo usoe saulo. Wa awina mai e a uelea li o Yesu sa whaali i a te oi leala.
na e sauai ina ia toe va ai ma ia faatumuina oe i le nganga pa ia. Iesu lenga lua feiloa i le ala. Lenga fai atu iati o le mea fai ngata ona e a i le tui. Pe ono fai atu e se le fe au ma le sambali leanga na alu e se ai saulo mai o Yerusalema. Aleluia. Alea sau saulo. E tatau ona ia mana malama. I le fe au sao ma le sambali sao e momoli e ia. Ele o le fe au por sambali o le faola wanganga. Ai le o le fasiotia wanganga. Amen. O le fe au o le file mu ma Yerusalema. O le fa sa o lo toina o tangata. Ai le o le fa mata o tangata. Fa mai le o longa lua. Ia mawhai o na baai. Lua ina ia mawhai o na ia malama i lona bala awina. Malama i le fe au ma le sambali ia te ia. Malama i lona bala awina. Famailia. Mantaulia famailia ia le atua i whaalinga ia anania. O ia o le ipu ua o filifilia mau. E momoli lo ngoa inu ese ma le whanaunga Israel. O le bala awina le o Paulo. O ia Saulo. Amen. O le bala awina le o Saulo. E whai o ia maipu filifilia. Moai. Mo Yesu na te momoliina le ngo Yesu inu ese. Patasi ma le whanaunga Israel. Ko amana malama iwa le sao o le bala awina. Mana ia lo na bala awina le ai se le fe au. Amen. Pa mai lea. Ko e whaatumu le nganga pa ia. Ma fuanga lea. Amen. Nga toe ba ai ia Saulo. Ele ngata ina ia malama i le sao. O le fe au ma le sambali e te tau na ia moboli. O ia foi o le ipu wa filifilia. O lona lea mala wina o ia o le ipu wa filifilia monu ese. Lua tolu e ta tau na papa tisoina o ia le ngang pa ia. Ia mambai la sai o le ngang pa ia. Fai wa 5 tausanga talu ona mabael nga yoinga le ngang pa ia le aso Pentekoso. Leo o maya i o le tota maia ele i papa tisoina la Saulo au oi Yerusalema. Amen. Le mafu angala le na fa tau soina ai. Se ia se i papa tisoina o ia i le ngang pa ia. Whanau mai se mea le e whantupu e le atua se mea ia tatu ina ia whanau mai ai se mea le mo oe moa. Aleluia. Whai o nai whaatau a soina lama o tātou mata whaalea nganga. Amen. E mana o mia la le whaapulaina o tātou nganga. Tātou te malama ai mea whaalea nganga. Tātou malama ai i le au sao ma le sāwari sao tātou te momoliina. Tātou te malama ai i lou bala awina mo le tātou bala awina. Le ngata i lea sei papa tisoina i tātou le mana o le nganga pa ia e ato to ai lo tātou bala awina. Amen. O le whai upo e sfuru malevalu. Mafuanga na whaatau a soina ai ina ia toi ba ai sei toi tūlai mai. Amen. Sei toi tūlai mai a whai lenga pa u. Whamenga teia ele malama o na pa u ai lea o ia.
Amen. E te mi tātou te pā ua i e peo na whai mai ei le tusi a whaata oto e atu fitu na pa ur ke risiano i le asu. Amen. Ele whapela tātou pā ua na tātou tāo oto i ala i ele o lona whina ngalo i a toi tūla. O le whina ngalo foi la leo o e foi ia o le atua i a saulo. E ta tau ana toi whaatūla i lenga pa u i le ala. Tōru waso ia o pōngi sā, whaataua soina, e te tauana whaamala o ia, i le wheau po le sāmbali e mamoli a ia, whaamala o ia i lona mala awina, amen. Na ngata i lea se toi whaatula i mai, e a vea matangata fou mo ke riso, e moli ina, le suafo Yesu inu ese. Hallelujah. Le ngata ina whaatulai. Pa mai leo whai upunga sifuru balu lona vaenga mua. Ona pa ulo lea o mea na iona mata e peise ini una. Ona toeva ailo lea o ia. Ua tūfo ilunga. Ma ua papa tisoina o ia. Amen. Papitzonga e tala noa ili tunga maumai. Tu uai o tātou tangata tuai. Ai tātou tūla i mai o le tangata fou. Mo ia malona malo. O le amatanga leo le vala awina o saulo. Amen. Na mafua e ei foi whapo ngai na lai ona lei loa ia a sini le tama o saulo. I le whea ngai ngā tuai. Aleluia. Ina ia. O le lei loa a sini alon tama. Ai na whanau mai ailea. Le vala awina o ia e whai matupu o Israel. O le lei loa o saulo i le whea ngai ngā fou. Amen. I lona manatu ele fasioti. Le au kerisiano. Ai na whanau mai ailea. Anau mai ai o ia o le tangata fou a malama i lona bala awina o ia o le tangata e momolia le suafo Yesu inu e se o ia o le ipu filifilia mo Yesu. Malama le feau. E momoli le feau o le file mu moni nu ese. Ia fao leina tangata o nu ese. E leo le feau o le fasiot tangata a le feau o le faola. Te toi whaatula e mai saulo leanga sāpa ui le ala e te tau ona toi tula. Amen. Ma ia papa ti soina, ele ngata le papa ti soina le vai, a papa songa le nganga pa ia, e veai o ia matangata a to le ipo filifilia. Amen. E momoli lona suafa inu ese, por suafa Yesu ke viso inu ese. Whataua soina, ina ia mawhai ona ia maai. Nanga na se le sa vali na tu ai Jerusalema. Amen. O ngolea. A atu i tele le tangata. Ia ai. Papena o na vele. Wala wina o saule toi whangfoi a te tātou. Pe ia o na tala no atu. Ia ile mafu anga ma le whapongai. E o ai nisi mea tātou te le mafau wina. I lo soifua mo le tātou wola, a o le atua nā te sila fia mea uma, e whānau mai eise mea le lei mo oe moa. E iau no ta ua sa whātaus. E le ta waso mua saulo. E na whātaua soina, ia ona o le siseo le wheau, le sau mai ia mo tamaseko. Ia alev, o ie tupunga mai i le aua, wa le whanau taso i Asia i titi. Ia o le tupunga mai i aluti. Nea tali o semu. Amen. Ale au kersiano le tupunga mai i afasata. O le au epen, le tupunga mai i sa e peru. Ai o le mafu angale, na whaataua so inai. Se i toi wa ai, malama ai lo na bala awina. Malama ai finangalo le atua mo ia. Ma se toi tu lai mai o saulo, o paulo le whenga inga fau, ma ia papa ti soina o ia ele ngata ele vai,
ai atua fo I malengang pa ia sa mo le tatou manai le o mana bongan benga ele nei tu la fiaf amen before na tala no atu ia o le tu alalo lava fai malie lo sa tau silo sa ngale mu ina ia fa tau muina I mota malawa fa tali mai ai nei a tinar ia me se fo le fanau ia me se fo I matua amen a fai fo le fai malanga I lunga le ala ia anga ia tu fiau mga luenga le nei fiaf ia fai malie lo sa manu ia fo ia ngā luenga le nei fiaf ia to e fo I manuia I o tātou ainga amen la senga ngana wale tau tamali I lau whafonga anga Samoa ia e matua atu ina ia nisi fo mafuta mai lunga o le tātou penga te whailangi ma le tātou au nanga whaaftei tele lau komeni whaaftei fo I le siaina po le tuwhaina o le tātou porkalame o le tātou ngā luenga whai whantas mo ia malona malo mo moli atu aile nganga whaaftei tele ia ilo mafuta mai le nei tu la fiafi ia fo ia anga le o le le fo mawhai ia toi manga o le nei fiafi tātou toi whai loai amen ia ile vai ta le ono anga I fitu ia pea ia mo le tātou lao ai el tupu ia wha uma tuainga luenga whai el kropo ia ile nei tu la fiafi lona ofisa tu stone ia I o tahuhu ma tau whaatek tele anga pa ia I lau upu le nei fiafi toi whangu toi whaamanatu ia te I mātou ia me tupu ai mātou te mana tunatu iai e whanau mai ai se mea le lei mo I mātou te mā. Mangalo le atua le unanga e mawalunga sovi inga ia ono o Yesu. Amene ma. Mene. Ia whaaftei atu fōi CEO ia mo le insiniaina o le nei o unanga ia le wha malo longa ma le wha unga le li. Ia mai se fōi le au auna ia nanai ia o la pena ona la insiniaina le nei au nanga ia mo le atua malona malo anga le atu le atua ia o e nei fiafi ia mai ata nei mai lomua ia o te fapia to fa soifua tatu to e feilo ai le lao ai le tupu amene ma amene